Beriyê jî em wana jî tiştek ne em mêvanê me anha jî mêvanê bi rastî jî hûn ji nêz va nas dikin. Her wiha me hê mêvanê xwe naniye ser ekranê. Ez dixwazim ku hûn bernama me parva bikin, ji me re bibin alîkar. Sê heb mêvanê min ê ezîz e, bi rastî jî îro ane ez hersêya di arekî de awha bûne mêvanê me, ji bo min re jî gelekî gelekî kêfxweşîkî ye. Ez li ser malpera Dengê Rojê ez û hevalê xwe Rênas Demhat em her hefte bi we re bername çêdikin û em mêvanê xwe jî tînine ser ekranê û em li ser çanda kurdî em jî dixwazin ku xizmetekî ji bo çanda kurdî bikin. Eger me jî karibe em tiştekî kiribin em gelekî pê kêfxweş dibin. Bernama me parva bikin. Ez hersê mêvanê xwe bi hev re bînme ser weşanê û payda em ê axaftinê xwe berdewam bikin. Belê. Mamoste Merûf, Ozan Aydin, hevalê Serhat, hûn hersê jî bi xêr hatine ser çavê min re hatine. Mamoste Merûf tu bi xêr hatî. Ser çava û sera Ay Serhat û Aydin jî ser çava û tu jî bi xêr hat ser çava û ser sera. Ser çavê te ser gula be heval Maruf. Her hebî. Belê. Hevalê Aydin tu jî bi xêr hatî ser çavê min re hatî. Nav xêrê de bin, ser çavê we ser gula be û bernama we jî, bernama Dengê Rojê jî hem li we hem li gelê me pîroz be. Bêguman xizmeteke çandî ye. Serkeftin di kar û barê we de. Ser çavê min ser serê min. Hevalê Serhat tu ser çavê min re hatî, tu bi xêr hatî. Ser çava ser sera. Ez jî gelekî kêfxweş im îro hem du heb hevalê min ê hêja, hunermendê hêja em bi hevdû re bernameyekî de hatin cem hev. Hêvîdar im ji bo temaşevanên Dengê Rojê jî wê bernameyekî xweş be silavê xwe dişînim û spasiya te dikim Rêber. Belê hûn ser çavê min ser serê min re hersê jî hûn ser çava ser sera re hatine bi rastî jî îro bernameyekî gelekî taybet e ji ber wî qasî temaşevanê me ricayê me ji wan e bernama me bila parva bikin. Em bi wisa bi germayî bi germayî em ji mamoste Merûf tevî rûspiyê me em ma ya rûspî ez ma rêber rûspî ez ka Merûf takî spî rûyê de tune. Welle xebera aydîne esas yê rû spî na name de aydîne. Ê tamam. Zane em Na na em bi maruf dest pê dikin. Em bi maruf dest pê dikin lê rûspî ez maruf ne ne yani. Maruf te nabîne spî. Tu bêne maruf heyran spî lê. Vallahi sakî be ez jî ji mamoste Maruf zehtir spî bûme. Yani. Ewsane em mamoste Aydin em ji te strana dest pê bikin te got. Na na ji maruf dest pê dikin. Maruf dest pê dike. Evet. Tamam. Erê. Tamam. Tamam. Mamoste Maruf em stranekî wisa germegerm ji te dest pê bike em dîsa jî axaftinê xwe em ê berdewam di navberê de axaftinê xwe û stranê xwe jî bibêjin. Kerem ke. Belê. Kîja ji kilamê tu yê ji me re bibêjî? Ez nizanim me kîjan kilam bêjim wala. Wala tu kîjanê bêje em gudarî dikin. Marif tu qise ji kî tenê em gudarî dikin. Heyrana çavê te û dengê te. Erê. Lê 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 xemê. Xemê lê revê hela ro lê bo hela ro xeydê ro çava ro derengê keko ro me nemay. Cane cane. Gulê bişkirî diket li ser kokê kelima Aydin rabe binê hilavê sivingê vê keçikê sozekî dabû min da hêviya soz û bext û qewl û qerarê wî mam soz û bext û qewl û qerar li malê nema ez helanim vê sivingê parê wextê ez ê rewşa li eşîra gula li govenda mendîla li ser destê qîzan û xortan. İsa Rabe. Reza Cemalê. Lê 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 xemê xemê Ne Tirkê ne Ûrisê ne Gawirê ne Ecemê Qîzê tu dayim dosa lawkê min ê bi tenê lawkê dil bi xemê Îsal bû çendik û çend salê te merhemeta te tune te ez kuştim qalibê min li başê Rehê min li Kerbelayê li cemê lê lê. Lê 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 xemê Rebinê li rayê vare ro xeydî ro çû ava ro el min nema heyran ro derenge. Gulê bişkirî jê var ve ketî li ser kokayê keringe Hela royê binêr xelc sivê heyayê varê ketî hewra mayê dunyayê dunya dikê Ez pepûkê xwe lê ketime heyra maşiqê beşna zirar devûlê Tim diranê şekirî şê û şê biskê dişê Çave birê reş û bere girêdara gurzê li cêrîga heyran heyra şila kofiya te şenmay. Îro tez helan bi kîlo bi qerava bi derhema tez kirim û mûşima tez kirim qûma li devê kanyar û çema bahara wa murayê çemeda rava lê xeheriyê dişoqûma zelal hewcê nemay. Le palê wextê ez ê rewşa li eşîrê gula li govenda mendîra li ser destê qîzanê bûka bûm. Îsal ji pê re ez bûme hêsir û dilê dez ecema lê lê. Lê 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 xemê Heyla ne Tirkê ne Ûrisê ne Gawirê ne Ecemê qîzê tu dayim dosta lawkê min ê bi tenê lawikê dil bi xemê Îsal bû çendik û çend salê te qe merhemeta te tune te ez kuştim qalibê min li başê ruhê min li Kerbelayê li cemê lê Vay saet xweş, vay saet xweş. Saet xweş. Saet xweş be mamosta saet xweş be. Deng û dilê te sax be. Gelek sax be. Hûn her hebin. Erê erê deng û dilê te Ez sax be. hinekî zanî Rêber can. Kerem ke mamosta. Ez hinekî kelecan im li hember Serhed û ew ê Serhed û Aydin yanî zanî. Rastî ev rast axivê yanî ewana tu heb ne hunermendê wisa di rêzê de ne Aydin û Serhed in. Belkî hinek kêmasî çêbûn bira qisûra min nîze nekin. Erê. Rastî jî ana ê kelecan ez im. Yani ez anha gelekî kêfxweş im û kelecan im jî li ber anha li hember sê heb hunermendê dengbêjê hunermendê wekî we him kêfxweş im him jî kelecan im. Belê. Dîsa jî hûn bi xêr hatine mamoste saeta te xweş be. Em heb wisa stran bigirin piştî wî demê axaftinê xwe dîsa dewam bikin dibe. Hevalê Aydin îca rûspîtî ka dora te. Yani ana anha Serhat piçûkê me ye. Tu herî piçûk tu yî? Na we piçûk. Hala rûyê rûyê mamoste Merûf hevalê Serhat êwana rûyê wan ne spî ye. Yani em Ha rûyê rûyê te jê Serhat spîtir e rast e. Erê. Neyse vallahi a Xwedê yani gelek wext û me wisa hevdu jî nedîtibû di di saya vê bernameyê de jî em hatin ceh hev me hev dît. Û bi hev re em îşev bernameyeke hewl didin ku pêşkêş bikin bernameyeke baş li gorî daxwazê li gorî dilê guhdarvan û şopînerên me û her wiha şopînerên dengê rojê yanê ez jî hem ji Maruf ji xwe yanê Maruf dizane em hemî kesan ez Maruf gelek hez dikim yanê Maruf jî min cî û cuda ye rastî her wiha her wisa ez Serhed jî gelek hez dikim Serhed jî hevalekî delal hunermendekî delal hêja û hemî jî heval me rêber her wisa tu jî tu hem bi xwe jî mirovekî delal qedirçînas û malbata dengbêja malbatekê wek dengbêj Husêno em bi hev re em îşev hewl didin ku bernameyekê baş em pêşkêş bikin bi rastî ez jî bi kelecan im lê kelecanekî wisa bi kêfxweşî bi dilxweşî ez we hemiya maç dikim ez ê stranekî xwe wisa behsa hinekî xeribiya xwe bikim. Serçavê min hevalê Aydin ez viya bibêjim bibore qisûrê nenêre tu siyê te jî têşê derbazî de ew ji ber ew siyê te batê de heye ez bawerim beriya bernamê de me mijûl bû derbazî de hefta dinê jî ji xwe tu gere tu mêvanê min bî ew jî înternetê de pirsgirêk çêbû me helda vî heftanê vî heftanê daha xweş bû hersê bi hev re ez kêfxweş bûm kerem. Herî me got me got ez strana xwe bêjim piştre behsa vî tiştê jî bikin. Yani em pirsgirêkek teknîkî çêbû rast e nebû lê îro îro baştir bû ez bawerim. Wisa. Em bi hev re. Xerîbiyê emrê min xwar Sal ji min çûn ma me neçar Xerîbiyê emrê min xwar Sal ji min çûn ma me neçar Bîrî tev bûne dîn û har Qurçimî dil bi hestên jar Bîrî tev bûne dîn û har Qurçimî dil bi hestên jar. Xwezî dibim xwezî yarê bêhna te ba ta min carê Xwezî dibim xwezî yarê bêhna te ba ta min carê Dema roj diçe êvarê bi şevê re daketa xwarê. Dema roj diçe êvarê bi şevê re daketa xwarê. Xeyalê te wer dibêje Dûr dinêrim dest nagêje Xeyalê te wer dibêje. Dûr dinêrim dest nagêje Kel ji hundir xwe davêje Ristên evînan dirêje Kel ji hundir xwe davêje Ristên hesretan dirêje. Xwezî dibim xwezî yarê bêhna te bata min carê Xwezî dibim xwezî yarê bêhna te bata min carê Dema roj diçe êvarê bi şevê re daketa xwarê. Dema roj diçe êvarê bi şevê re daketa xwarê. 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 Wey saeta te xweş be, dengê dilê te sax be. Saet xweş. Saeta we xweştir her hebin. Saeta we xweştir. Her hebî. Eva strana hanî ya te ne? Belê, strana min e. Belê. Li ser rewşa xwe, li halê xwe, li diaspora û xerîbiyê û dûriyê ez sanim. Yani me hestê dilê xwe wisa me rist kir, wisa me rêz kir. Ew stranekî wisa. Saeta te xweş be, te her bijî. Gelek stranekî xweş e, rastî. Yek jî te got ez tiştekî ji piştî stranê ez ê bibêjim ji bo yê hefta dinê bernameyê ew teknîkî bû. Erê ez wî jî kurtasî bêjim zanî heval çawa bû ya Ez tam dema bernameyê hat, ez ketime ewkê jî, tam lînk ji xwe re rêber ji min re şandibû. Ez fêr dikim ku bikevê min xwest, min got ez telefonê bi televizyonê ve girê didim, hanê li wê derê ekran bibînim, ez qene ewka jî karim bixwînim, evan hanê peyaman, nivîsa falan. Hema ji nişka ve ekran çû bû kesk û televizyon jî çû, telefon jî çû, ew jî çû, bloke bû. Telefon bloke bû daha jî venebû. Îca carî car rêber telefonê min dike ez nikarim bersiv jî bidim ji ber ku ekrana telefonê tune. Bila canê te sax. Welhasil ez jî mecbûr mam de êdî tablet manî min hinek eyar mayar û kêm bû min çêkir min çend deqe wisa bernameyeke zindî min got ez agahiyeke bidim. Min got ez nikarim hûn ji we kes bikaribin bigihêjin rêber qene xeber bidinê. Yani bêjin wiha meselekî wiha çêbû. Meselên teknîkî ne vana ji ber wî jî em lêborîna xwe dixwazin. Lê tiştê ku destê me dabe nebû. Ez rica dikim. Ya îro jî xweştir bû. Îro jî Serhat li vir e, Maruf li vir e û Rêber dîsan bi hev re ne. Di her tiştekî de xêrekî heye. Belkî ew yani ew çaxê tabî ew jî hebû. Rojda jî hebû. Rojda Delal me dixwast keça Delal em bi hev re wisa bername çêbikin lê nebû nesîb. Gelek Dîsa jî em Rojda jî silav dikin, çavê wê maç dikin. Xwedî bereketê di emrê wê ke ji we re bibaxişîne, ji me re bibaxişîne. Sax be rojda destê we rakî. Min xwest vê bêjim, zanî Aydin rastî wê rûyê min jî gelekî min got ya û Aydin kînga were ez gudarî bikim min dî tune. Îja ew hebû rojda hebû rojda xweze rojda îro rojda ew jî nav me de bû baş dibû ma ne li wê derê rê ber ca gazîkî bira ew jî were lo ew keçik Walla rojda tedî ewan keç pirî ku Yani ew ew ke kompleksê wan parî zorin. Çawa? Heta niye xwe çê nekin, makyajê xwe nekin, nizam çi ez ana Em feqîrê Xwedê ne, em ne wisa ne. Erê, yani ez gelekî kêfxweş bûm. Mamoste birêz hevalê Aydin jî kitabekî sûcê û nîne karê teknîkî de tiştê awa çêdibe. Lê îro anê awha daha xweş bû. Ez bawerim awha daha xêr bû. Belê, gelek spas dikim em werin ba hevalê xwe yê Serhed. Hevalê me Serhed ser çavê min ser sera re hatî hevalê Aydin. Spas spas dikim spas dikim. Henekekî ji bo şexa te got ez ew kena min tê. Kîjan henek? Hevalê Aydin got ez şewqa te got ez kimê te paçî. Ez kumê xwe hez dikim ez kumê Serhed hez dikim wala. Erê Lê hem jî cê hez dikin. Ji na Yani lê tê. Lê tê em çi bikin yani lê tê wala pê re şiyar dike yani. Hevalê Serhed em stranekî jê bigirin em piştî wî de axaftinê xwe dîsa berdewam bikin. Aydın tu normal telefonê da weşan dikî. Erê erê. Heye tune. Çawa? Mikrofon heye yan tenê tele Nana bê Nana bê mikrofon bê mikrofon telefona min jî Nana telefon ev telefon gelek baş e lema direkt telefon ew dikim. Hêvîdar mî Deng paqij ne ev Serhed. Gelekî deng paqij e yek mamoste Merûf te wî dengê li ba xwe bibirî baş dibe dengê telefonê tu mamoste Merûf. Ha. Dengê bibirî ku albûma min a dawî de hebû ez ê ewî pêşkêş bikim. Kerem ke. Kerem ke Serhat. Gulam nava newale gulam Avakan ya zelale gulam Gevrendu delale gulam Dilcibot denale gulam. Gulam nava bahçayı revşa bu keçay Tügirtiya hırçayı biçar desta peçay Tügirtiya hırçayı biçar desta peçay Gulam nava nevale gulam Avakan ya zelale gulam Gevrendu delale gulam Dilcibot delale gulam Gulam nava nevale gulam Avakan ya zelale gulam Gevrendu delale gulam Dilcibot delale gulam. Xemgîn yeteme Ez xemrevîn yeteme Erdem dilvîn yeteme Ez xemrevîn yeteme Erdem dilvîn yeteme Ez xemrevîn yeteme Gulam nava nevale gulam Avakan ya zelale gulam Yevren delale gulam Dinci boğdum delale gulam Gulam nava nevale gulam Avakan ya zelale gulam Yevren delale gulam Dinci boğdum delale gulam Wey saeta te xweş be deng û dilê te sax be. Baş Selacan. Hêvîdarim deng baş tê. Gelek baş. Na deng baş bû wala. Deng gelek baş bû. Eyvallah spas. Gelek baş. Erê. Saeta te xweş be tu her bijî eger bi misada we destûra we hebe ez tiştekî bibêjim. Niha li vir hemî temaşevanê ku me temaşe dikin lêborîn dixwazim ez nikam navê we bidim bi rastî jî ana ez peyama tînime ser weşanê jî lê tînim peyama ez ê bînime ser weşanê tînim ser ekranê lê ez nikarim navê we bibêjim li qisûrê nenhêrin ez ji we hemiya re dibêm hûn ser çava re ser sera re hatine lê ez îro nikarim yanî ji bi peyama serî derbixim gelekî peyam tê lêborîn ji we dixwazim hûn tev ser çavê min ser serê min re hatine. Hevalê Serhat Saet Silavê me tevan jî silavê me tevan jî ji wan re em jî ji xwe nikarin peyama bibînin. Lê bira ew nekin ya bira xem nekin yanî bersivê me nadin ew ev stran îro bername hemû ji bo we tevan e yanî peyamê wan jî ser sera ser çava. Erê, bi rastî jî gelekî peyam heye. Yanî ku em peyama bibêjin em stranan nikarin yanî biaxivin tenê dest bi peyama bikin. Ji ber wî qasî lêborîn dixwazim ji wan. Mala cana daxwaz falan jî dibin eger te karibe daxwaz falan ber çavê te ketine. Daxwaz wan jî nemînin yanî. Erê erê daxwaza dibînim ji mamoste Merûf hevalekî eva belkî 50 care divnîse hevalê Fatîh Yaprak dibêje kilama Salih o û mamoste hevalê Aydin dibê hevalekî Berkay Berkay Bulut jî dibêje em bi malbatî temaşe dikin rica kiriye dibê strana jîn ji bûy me jin ew kîja stran e? Aha wala strana jin bi tembûr hinek zehmet e ya. Erê. Em gere axor bikarin ew ber ew hinek. Daxwazê wan ew e belê spas dikim daxwazê wan ku ez bibînim jî yanî daxwaza ez ji we re dibêjim yani ez daxwaza ji we re dibim. Hevalê Serhed saeta te xweş be. Spas dikim. Ez tiştekî bibêm hema wisa bi kurtasî hevalê Serhed her tim ew tê bîra min kena min tê digot rojek li nava Amedê de diçûm ka hevalek ji te re çi gotû ew wisa ma bi kurtasî Kîjan ayê ku Sûrê de digeriya me Erê erê zarokekî we tê tu digeriyayî. Erê wexta ez careke bûm çûbûm Amedê ji bo festîvalê bû ew çaxa me bername çêdikir Çarneva Şov. Zarokekî piçûk jî min dîtiye ew wisa fikiriye ez îlegal hatime. Nefikiriye tiştekî yanî ez hatime ji bo konser monserê. Zarokên Amedê jî hemû polîtîk in yanî bi rastî jî di nav şer de mezin bûne falan. Ez Sûrê de digerim ew hat derbas dibe zanî hat cem min issa serê xwe çê got hevalê Serhat senê tanadim çaxtir miyasan. Dîsa çû ez te deşîfre nekim yani. Ew kena mat. Ew wisa fikirî ez tiştekî ji bo tiştekî dinê hatime lê ew ji bo bîranîn ji bo Aydin ez tiştekî bêjim Aydin bêşans e vî karê de ji ber ku ez jî çûm marûf jî çû welat Kurdistanê festîvalan konsera de ez çiqas diçim Serhadê her kes dibêje Aydin çima nayê Aydin çima nayê. Bi rastî jî hemû hunermend çûn lê wek hêvî hêvîdar im rojekî Aydin jî here Amedê, Serhedê, Gewerê konser bide. Ez yanî dizanim hezkirî Aydin zêde zêde dixwazin Aydin bibînin. Hêvîdar im rojekî ew jî here Kurdistanê. İnşallah Serhat zaman dema Serhat çe wê derê Serhat dizane ew dema çe ji min re wisa wêne dîmena falan dişîne ez spas ji bo Serhat em di wê hêviyê de ne İnşallah bibe nesîbê me jî ya rojekî. İnşallah inşallah. İnşallah. Serhat hevalê Serhat ku çû cara hanê pirsgirêkî herî mezin ji bo wî derket. Erê du cara derkeve lê ew pirsgirêk ji bo her Kurda Kurd yani Kurdistanê derkeve. Ew jî hêdî hêdî hal dibe. Yani ji ber ku zehmet e em karên hunerê dikin, hunera Kurdî diparêzin. Çi bêjim yani tiştekî destê min naye. Ez ê dîsa herim ji ber ku ew welatê min e. û çûyîna Belê dixwazim ji bo Marûf jî tiştekî bêjim. Marûf ji bo min yani mirovekî hunermendekî pir hêje ye, însanekî pir hêje ye. Bi rastî jî ez wexta cara yekemîn min Marûf dît û heta heyanê îro bi hevaltiya Marûf, bi hunermendiya Marûf kêfxweş im. Yani niha jî em bi hevdu re em projeyekî çêdikin. Yani Aydin jî nifşên dawî ku ew ku stran diafirîne hindik in. Wek stîl, wek stîla yani gelerî de zav zav hindik in. Aydin jî stranan diafirîne ew jî yani gor qasê dengê Aydin, qasê Aydin ew jî xizmetekî pir mezin e. Ji ber ku stranên Aydin niha stranbêjên nû dibêjin, bi rastî jî afirandin ji bo her hunermendê nesîb nabe. Ez jî yani car cara dibêjim xwazî Aydin ji bo min jî stranekî çê bike ez jî bistrîm. Yani wek stîl jî dûrê Aydin im lê yani stranên Aydin ji bo her stîlê baştir dibe. Hevalê min jî ez wexta diçim Stenbolê Tirkiyê stranbêj tên dibêjin ya tu Aydin nas dikey bila stranekî ji bo me çêke falan. Yani hem dengê Aydin hem jî stranên Aydin bi rastî xizmetekî mezin e ji bo çand û hunera Kurdî. Ez kam bibêjim yani mora xwe mora xwe bi herfê zêrîn lê xistine û herf jî. Spas. Spas. Belê min Marûf jî heye ez ê jî bêjim destpêk stîla me cuda bû ya. Marûf min got Marûf ez te zaf hez dikim. Ew bawer nedikir cara yekemî. Ya min got Marûf ez zaf hez ya ew got Serhat derawa neke ya. Ya min got wele derawa. Ji ber ku em stîl wek stîl dûrê hev bûn. Yani cara yekemîn me televîzyona hev dît ew ça me TV da. Ew sen nefikirî yani ez Marûf hez dikim lê ya min got Marûf ez wele stranê te. Yani çima bawer nekir gelo yani stîla we ji hev cuda bû ji ber wî qasî. Ya cara yekemîn mamoste Aram jî wisa bû. Bîranîn. Yani mamoste Aram rojekî got ez yani stîla stîlekî dinê stran dibêjim. Ew wisa fikirî ez mamoste Aram gudarî nakim. Got Serhat were cem min rûnê ez ê stranê xwe bêjim. Nêzîkî 500 stranê wî heye. Defterekî wî hebû. Vekir got ev strane, ev strane, ev strane, ev strane hem melodî bêje hem hat nivîs heye melodî nehate bîra mamoste rehmetî. Min got mamoste ev e. Ya got stranê min dizanî min got mamoste ez bi stranê te mezin bûme. Yani bi rastî jî ji bo min mamoste Aram jî yani wek şivan wek Nizamettin Arîş wexta me dest pê kir stranê mamoste Aram mamoste şivan me dest pê kir. Ewana jî yani ji bo min pir mirovên hêjan e. Ji bo Kurda jî yani pir xizmet. Şanseke mezin e ji bo me teva bêguman ya. Belê. Gelekî spas dikim. Hevalê Serhat niha min ewî pirsî dikir dîsa jî te jî anê ziman. Xebatekî te û mamoste Merûf heye li ser stranekî hûn bi hev re çê dikin. Hûn dikarin hinekî behsa wî stranê ka hûn çawakî çawa çê dikin yani ew stran dengbêjî û tu jî tarzekî cuda hûn bi hev re çawa rep dixin navê çawa çê dikin yani dengbêjî wekî anha bi çi şeklî tê çêkirin hûn dikarin behsa wî hinekî ji me re bikin. Niha bel bi xilasbûnê ye zaten. Tenê ez û Marif nînin. Yekê ku rep distirê Mêrdînê disekine Ronî Artîn ew jî heye. Sê stîlên cuda. Wek projeyekî de me aniye cem hevdu. Hem dengbêjî heye, hem stîla min heye, dawiyê de jî rap heye, ew jî Ronî Artîn dibêje. Lê hemû girêdayî hev in. Hemû yanî behsa dengbêjan dikin, girîngiya dengbêjî ez dixwazim bînim ziman. Wek proje jî wexta Maruf re em axifîn, ev belkî şeş mehe em ser disekinin. Em wexta xilas bû em ê klîbekî baş çê bikin ji ber ku her kes wisa difikire ev sê stayl dûrê hev in. Lê ne wisa ye. Hem rap, hem stîla min, hem stîla dengbêjiyê Maruf wek konseptekî baş em ê çê bikin. Nêzikê ew jî nêzikê neh deh deqe ye. Wek stran, wek klîb em ê bidin weşandin. Ez gelekî serbilind im yani heta niha yani xewna min bû bi Maruf re projeyekî de em werin cem hevdu. Em hevdu hez dikin ew tiştekî din ê. Lê wek proje niha hunera me cem hevdu wê xweşikbûna dengbêjî û xweşikbûna stayla min yê rap ez hêvî dikim ez wisa difikirim tiştekî baş wê derkeve holê. Lê hinekî benda em jî bawer em jî bawer in wê tiştekî baş çêbe ha em jî em jî bawer in wê tiştekî baş çêbe saet şembe. Wala ez jî bawer im tiştekî gelekî xweş çêdibe û em jî li benda wî ne. Belê em herin ba mamoste Maruf. Mamoste rastî hevalekî ewî stranî belkî de deh care ji me zêdetir e ji Tebnîsê ewî kilama Salih dixwaze û yek jê jî em hê kilama Salih ku me negotiye ez ji te tiştekî bipirsim. Te dî ji do da sê heft festîvalê me hebûn. Bi rastî jî di van festîvala de qet min yanî bernameyê dengbêjan nedîtin. Di van her sê festîvalê hanê de jî yanî wisa bi kurtasî em bibêjin dengbêjekî di wê derê de qet derneket yanî hewce nekir gelo dengbêjek jî mesela 15 deqe 20 deqe derketa di wan her sê festîvala de jî min dengbêjekî nedît yanî dengbêjekî derketa çêtir nedît gelo. Ne. Rêber can xwedî gelekî pirs ketin ser hevdu. Yanî Aydîn axiftinê wî û hunera wî, Serhat axiftina wî ji kekê xwe re bibêjim û gelek jî ez mêze dikim rastî niha lema min telefona xwe jî hey vekir min got belkî ez ser telefonê bibînim ez li ser ekranê ew ê rind nabînim. Ew xort Fetê ye çavê wî maç dikim min jî dî gel navê gelek derbas dibe. Fatîh. Û siran dixwaze Salih û Salihê Mihemed dixwaze ez bawer im wê siranê Belê. Dema şevana re jî ji bo ew ê Serhad ez tiştekî bêjim. Rastî ez bi xwe jî yan wekî dengbêjek tey Serhad hinek tişt bi ken jî anî ziman kêfxweşî jî ye çavê wî maç dikim ez Serhad pir hez dikim rastî pir hez dikim. Min jî ewil înan nedikir ku Serhed eqa ji min hezkirina min dilê wî de heye. Min qey înan nedikir ya û min got ev Serhed kumê wî binêr, girîşata wî binêr û tu li hunera wî ya hunera wî ya li ser sahnê binêr û ser xwe ya ev li ku dengbêjî hez dikin. Piştre min bala xwe dayê Serhed Xwarzî Keremê Şamedîn rehmetî dengbêjê mezinê navdar dê me ji malbatekî dengbêja ye ruhê dengbêjiyê di nav xûna Serhed de heye. Ez wê çaxê de dibînim min jî îna kir bi Xwedê ez bi xwe jî anha bi Serhed bi Serhed zanî ez eqwa kêfxweş im rastî ku mer hunermendekî Pop, modern û wisa bi dengbêjiyê ve eleqa wê heye û bi em bi hev re projeyekî me heye. Ew Ronî Artîn jî ez seravê xwe jê re dibêjim. Ez bawer im ew xort li Mêrdînê niha me hevdu nedîtiye lê gelek seravê xwe ji wî re dibêjim. Ez jî hêvîdar im dengbêjî û pop û hîp hop û wisa bi hev re Ji berê de zû de heye yanî min xwest ez karekî wisa dest pê bikim lê min kir û nekir erd ji ber min neçû. Dev û dorê min kesekî alîkariyê min tune na la ez mêze dikim yek tê dibê ne lazim e ya dibê tembûr ne lazim e hema mewalekî bigire û bixwîne ya filan kes dengbêjî ne ev e hûn şaş in hûn dengbêjiyê baş fehm nakin. Dengbêjî hîp hop e, Şakiro bi xwe hîp hop e. Bavê te yê rehmetî Huseynê rehmetî dengbêj. Yanî ev di vê warî de gelek kêmasî heye. Yanî pirs pir in em nikarin em ji milet re sirana jî bêjin lê te behsa ew ê kir boyê festîvala kir. Rast e ez jî hersî festîvalê me pîroz dikim. Min gudar kirin du hebî wî wele gelekî xweş bû û milet jî gelekî germ bû, kelecan bû. Lê rast e festîval navê wî li ser Festîvala Çand û Hunera Kurdî. Hema esas xwediyê hunerê nav da tune, ne dengbêj tune, ne cîqe koşekî tune dengbêjekî lê rûnê ziyan li wê sahna mezin da siran bêje. Heqê dengbêjê yanî. Rast e. Lê gelekî hunermendî navdarî hêjayê bi nav û deng tabî di wan festîvala de cî digirin. Esas heqê dengbêjiyê Di wan festîvala de, di her festîvalî de yanî di sira yekî de jî nebe a dudîya gere dengbêjî hebe tê de. Ber ku festîvala çand û hunera kurdî. Ê çand û hunera kurdî ji ku hatiye? Kî anî hatiye rastî? Yanî eger dengbêjî wekî Evdalî Zeynikê bigire hetanî îro ew sira negotana gelo çand û hunera kurdî na kê derê ev? Ê vê warî de ne wekî rexne yanî wekî dilgermîk wekî dilxwazîkê em daxwazê me yê yanî vira de bira hinekî kesê van karê organîzê di serê organîza dane van karan de berçav re derbas bikin. Marif can gotina te şekir birim ez tenê axaftin gelek zêde bû tenê beşekê ez dixwazim wisa çend gotina bêjim Serhat behsa xebatê kir ya niha anha behsa çandê jî em dikin niha Rêber can wek eger ku meriv xweyî nasnameya xwe be xweyî çanda xwe be yani xweyî bingeheke bi nasname xweyî bingeheke esas ê yani esasiyeta çandî xweyî bingeheke wisa be di kîjan beşê hunerî de dibe bila bibe bêguman niha dinya bûye wek êdî gihiştiye hev ji ber ku gelek tişt hev li hev bûye yani çand tevlê hev bûye, gelek milet tevlê hev bûye, hest tevlê hev bûye. Yani nêzîkî hev jî bûne. Ne ku em binê tevlêheviyê ne baş heye lê tevlêheviyên hinek baş heye bûne. Em binê hevnasî çêbûne, sentez çêbûne, mozaîk çêbûye. Gelek civak hevdu nas dikin, çandên hevdu nas dikin, rengên rengên cuda nas dikin. Ev jî hêlekî erênî ye. Lê di nava Em bênê deryayeke wisa de eger ku meriv xweyî bingeheke esas esasiyete çandê nebe, meriv tu carî çi bike jî serkeftî nabe. Tu hîp hop jî dixwazî bikî, tu dixwazî rap jî bikî, tu dixwazî em bênên fantaziyê din çi dikî bila bibî. Eger ku tu di çanda xwe de xweyî bingeheke esas bî, tu di wê derê de jî tu ji ber ku tu hêza xwe dikarî tevlî bikî, Bêguman tu yê serkeftî bî. Lema ez dixwazim bo Serhat bêjim. Yani gelek hene em bênê Kurd in. Yani muzîkên biyanî çêdikin, pop çêdikin, rap çêdikin an jî tiştê din çêdikin ne. Mesela Serhat çima ez her tim gotiye serkeftî dibînim ji ber ku Serhat xweyî bingeheke esas e. Yani xweyî bingeh e. Xweyî bingeh bingeha çanda xwe dizane. Em benê ew teqlên ku tevlî muzîkên xerbî dike di yani di aliyê xwe de di hêlê xwe de têgihiştiye. Wî teqlê xwe baş nas dike. Û dema tevlî kir bêguman tiştê baş derdikeve. Meriv dikare bi hev re rengên gelek xweş çêbike, mozaîkên baş çêbike, sentezên baş çêbike. Di wir de jî meriv serkeftî dibe bêguman. Eger ku meriv xweyî çanda xwe, xweyî bingeheke xwe esasî nebe, wela tu bibî bestekar jî tu serkeftî nabî, tu strana çêkî jî tu serkeftî nabî, tu rap jî çêkî, pop jî çi dibe bila bibe, tu carî serkeftî nabî. Tenê dikarî xizmeta çandê gelê din bikî, miletê din ya civakê din bikî. Di wir de jî yanî xwe nîşan dide, yanî kêm dimîne. Zanî eger ku meriv dema xwe bingeheke esas bû tu biçî kê derê ew şex ciyê te kifşe ye, rengê te kifşe ye. Dema yekê din li te mêze kir dibêje ev kes e. Lema jî ez Serhat bi rastî ez pîroz dikim. Yani têgihiştiye ji ber ku xweyî bingeheke esas e. Xweyî bingeha çanda gelerî ye. Yani dengbêjî dizane, gelerî dizane. Loma jî serkeftî ye di karê xwe de. Spas Ez xwest ez bibêjim. Rast e, saeta te xweş spas dikim. Eynî ew gotinê te ez dîsa jî gelek hevala bi rastî ez anha peyama dibînim ne wekî ku min got peyam min serî pê re dernaxim nikarim tev bînme ser weşanê jî çimkî ez anha him zanî ev mouse jî destê min daye mişk destê min daye ez him bi we re daxivim him peyamê gel tînme temaşevana tînme ser weşanê gelekî karê min zor e biborin qesûrê nenir cara konsantre min xirab Em je maruf em gudar bikin bira kelamek ji me re bêje. Em stranek bila mamoste Maruf sibeda Saliho ji te tê xwestinê mamoste Maruf em strana Saliho ji te bixwazin. Kerem ke. Lo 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 لچاوی مربنی خمیر ربن زم دلم خمیدای مدی صالح محمد بار هجای شانی سال باز اجمال شار بو بعبار رشا حدو بتلکی تفتکی سلیمانی عذاب ربني سيف لا سارة لقي حلبي البجنا خدري از راب محرم کرانیا بشیری کلامت حالی دستی خودکم دستا جبه خودکم ساقای گیسمیر از خود بامیم لبخت بشاره چد از بیجم بشاره کتم بخت توز خوده. دکورانیا بشیری دا در مکی لبابی هدیای دانش بارد دلو بخونه. یا ماش یا ماش دلو دلو دنقطی چار تلیکی پیابو بسر ساقا گizme و زاب ربر پیابو بسر پانیا کندره دم. لو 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 صالح برخي رابي بار خيدي لا عذاب ربني الروح من ما برخي رو درنگم. درام بلی ردنگه تبنگا باوی هدیت کران یا بشیری داد نای ناد دنگه. از ارهاب محرم کران یا بشیری کلامت حالی خباویم لبقتی بشاره چطو باره شبو. از ببینی بشار از وقت خودی دکت مجیبار دا در بکیل باوی هدیت دانه. عذاب ربني لا خراب كرن روشان عشري بني الديوانا هيسي لازم لا خراب كرن روشان حرشان قندي الدورة حمرن لو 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 هاو صالح برخي رابد لي مربني جيبار دار شوتي دبلولاني دلمي لدنگی ترنگا باوی هدیه جوارده کتی کرانیا بشیریه کلام حالی عذاب ربنی خبردام و حرچار گندل سرکانی. Ez ê rabim herim Kuranya bi şêriyê xwe bavêm li ber wextê mişarê çeto bavê şevo. Ez bibirim cîvar da derbekî li bavê hediyayê danit Kuranya bi şêriyê da rebe nezim xerab kirin. Rewşê fitnê kofîka bi serê mizeriyê. Canê canê saet xweş man. Saet xweş. Saeta te xweş be tu her bijî mamoste. Belkî bibirin temaşevan jî rastî jî mezûda kilam jî negotî dibi belkî gotin jî em carna şaş jî bikin bira temaşevan bibirin ne bi hemdê me yê zanî. Ana bernameyê zindî ne ew tiştê ha normal e marif can xet û xem nîne hewan tiştê. Bira temaşevan kusura me mêze nekin. Na rica dikim ez tişteyê kurtasî bibêjim hevalekî me barikî Yekê yanî ne wexkê rexnekirin erebê ba me jî bi rastî jî yanî ew hurmeta ku ji bavê min re dikim belkî em zarê bûn hewqa me jê re nedike hewqa ez ji wan hez dikim ew jî ez spas dikim ji bo wî ji rojekê dawetekî hevalekî me hebû li wê hunermendek dêrxasê yekê ka erebî diçe dawetê kilam dibêje Kilam dibêje îca dibê ehê di dawetê de tike nake kilama wî na bîra wî hê feteş sazî re bizir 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 bi dilê xelê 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 bên bîra kir. Çerna tiştê wisa çê dibe bername. Na na ya dema wisa got min re bêje ez nirba ez lê dixim yani ez. Canı çê bibe. Hevalê Aydin em hatin va te ji te wele Xwedê ez nizanim yanî ji we anha ji te jî ji hevalê Serhed jî û ji mamoste Merûf jî bi sedan kilam hatiye xwestin ez kîjan bibêjim nizanim kêdî dilê te çawa dixwaze. Yani hûn peyama dibînin ne peyama hate ez tînime ser Na wala em peyam ji ber ku telefon hani piçûk ez tê de peyam nabînim. Yani normal min cana min girê dida televizyonê Erê. Îja ez tirsiyam min got ez niha ez girê dim îja car divê tiştekî were serî da ez min dev jê berda ji ber ku ez peyama nabînim. Wala wekîlê peyama tu rêber can. Wala gelek stran tê xwestin. Ku tê zana nizanim kîjanî bibêjim. Erê. Ê biza ez kilam ez jî dengbêjîkî bêjim ya li cem Marûf dengbêjiya me hinekî dibe ku lawaz bimîne lê Yani madem Marûf li cem me ye em cem Marûf bisa em jî kilamek dengbêjî bêjin. Heyrana çavê Marûf. Her wiha hevalê me Serhat Can jî nivîsiye ji bo mamoste Marûf û ji bo Serhat jî dibê nizam gelo kî ji min hez dike. Serhat ez te hez dikim. Kîjan dibê? Gotiye ez nizam kî ji min hez dike. Hûn tev we behsa hev du kir ke ji min hez nake. Ka Serhat Can ew ji rûpelê we falan çê dike ya. Serhat em Serhat Can jî hez dikin. Çawa hez na? Em Berê kerem ke hevalê Aydin. Erê em çawa em hez em ji wî jî hez dikin. Erê Ez jî kilamekî çavkaniya min dengbêj Şakiro heval Marûf zana Şakiro gelek hez dikin. Bêguman min vaya nizam ji te re xet got nego Rêber Can. Kerem ke. Carekî bo nesîb min rehmetî dengbêj Huseyno jî min dît. Yani du cara min dît carê ez diçûm Mûşê di otobüsê de min dît carê jî min li Mûşê dava û çarşî başî dibêjin ya. Erê. Min li wê derê dî min du cara dît lê îja min çawa mixabin ez cemaeta wê nû neniştim. Belê ez tiştayî bibêjim hevalê Aydin tu li Mûşê jî ortaokul nexwendî. Meytebê. Ortaokul lîse min li Mûşê xwend ez bûm zavayê Mûşê ez yanê ûsû. Belê. Yani tu ana nîvê te Mûşî ye. Kerem ke. Erê erê. Kerem ke. Ez û kewa gozelimê senî li derê malê Axmore berezim lol ber pencerê. Bijî. Sebra dilê min xelb û aşiqê mal û hal û temelê dunyalikê Ez rebenê Xwedê bûm aşiqê te şirînê te xişîmê berxê bê te wesmerê. Ez bi heyra ca tu rabe vê sibengê mal xirab o. Tu sêr bike li bejna zirav li dev û lêvê şekirî. Nana wele serê cotê zerme mikê vê şirînê bê gerden zerê. Haylo delîl haylo delîl ax haylo delîl delîl nabe Delîl nabe delîl nabe bê delîl nabe Wele ran mehmad lê berxê bê rezîl nabe Çi bikim dilê rezil ketiyê dikim nakim sebro bê çare nabe. Hela were vê sibê de di dilê min kiriye mînanî gurzegiyayê ko te li bêlanê. Ax bilinda girpê keve berxê bê balê rabe. Haylo delîl haylo delîl ax haylo delîl delîl nabe. Esmer digo kuro delayo Subeyê vê subengê wezê sekinî me li derê malê berxo bê li tepeye. Hela were bi destê min keçikê bigire û mê xasekê di dêrisê gunda da meş meş bike lo nava baxçeye. Alîkî sîngê min keçikê ji te re deşte Yek zozane ber xwe yek li bilinda bê xweşiya aileye. Hela were vê sibengê konê xwe tê da dayne. Çadira xwe biçîkîne ber xwe ji xwe re derbas bike dema dewrana xwe ye. Berxê min te ji min re digot çavê min reş û belek in. Keçê wele sed heyfa çavê te yê reş û belek in tu kilê subhanê meke bê kilmane ye. Tu wer şeva îşev destê xwe bi destê min de. Heyanî mîla ber şevekê we me bigere li zozanê jorî. Ji xwe re derbas bikin kêf û demo dewran û bê sohbeta xwe ye. Haylo delîl haylo delîl haylo delîl haylo bê delîl nabe. Wele ral mehvad lê birxê bê rezîl nabe. Çi bikim dilê rezil ketiyê dikim nakim sebro bê çare nabe. Hela were vê sibê de de dilê min kiriye mînanî gurzegiyay ko de li bêlanê. Ax bilinda gir pê keve berxê bê balê rabe. Haylo delîl haylo delîl ax haylo delîl delîl nabe. Wey saeta te Wey xweş. saeta te xweş be Aydin. Ey wela saeta we xweştir, saeta we xweştir. Erê saeta te xweş be. Xwedê rehma xwe li hemî dengbêjên me ke û dengbêj hatin bike. Ê ku anha li jiyan jî dikin Xwedê tenduristî Xwedê silametiyê bide teva erê. Belê. Belê saeta te xweş be. Em herin ba hevalê hevalê Serhat. Ya bîranînekî min hat bîra min zanî. Kerem ke. Bîranîna te gelekin Serhat. Gor bihişt Mûşê da dît min konser daye bi Rahmetî Dengbêj Hüseyin ra. Sala 91 Newroza Stenbolê Abdî İpekçi. Erê. Aha. Me li wir konser dabû, ew jî li wir bername çêkir, min jî Xemgîn Bîrha jî cara yekemîn hatibû Stenbolê, me bi hevdû re konser daya ya. Erê. Walla we şansekî mezin Serhat. Yani Xwedê kiriye nesîbê we. Stenbolê bû ew. Sala 91. Dîmen mîmen ê YouTubeê de heye. Ewî ewan dîmena nû min dît belkî destpê hajê mejûyê hebû Nevroza ê bi fermî yekemîn bû. Erê fermî yekemîn sala 91. Di 91 da li Abdî İpekçi Spor Saloniyê Abdî İpekçi erê erê. Ez jî li wir min konser dabû ew şev. Erê. Erê. Ka ez jî biceribînim stranekî du heb dengbêj cem min lê ez bîra çi bêjim nîv dengbêjî tiştekî bêjim. Gotin ya Tîkran Melîkyan û müzik mamosta Aram Tîkran. Ne tu xwe jî tu malbata dengbêja ye hevalê ser. Ya ma dengbêjî pir zehmet e ji bo min zehmet e. Şev û tarî nîvê şevê xewa şîrîn. Vê zalimê çima nayê dilê min kir birî. Ev hesreta nava dilê min de tev bû gêrî. Ji girîna her du çavê min werê. Vê zalimê çima nayê dilê min kir birî. Ev hesreta nava dilê min de tev bû gêrî. Ji girîna her du çavê min werê. Merdin merdin gelek merdin. Hem dengbêjim hem sazbendim. Merdim merdim gelek merdim. Hem dengbêjim hem sazbendim. Xem û xeyalan ez ê berdim. Li vir hadane bi derdim. Li vir hadana bi derdim. Tela sazê min zirabe Dengekî xweş wê jê rabe Tela sazê min zirabe Way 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 Dengekî xweş wê jê rabe Wê li dinyayê belabe Dinya alem wê pêşabe Dinya alem wê pêşabe Hem dengbêjim hem sazbendim Xem û xeyal ez ê berdim Hem dengbêjim hem sazbendim Way Xem û xeyal ez ê berdim Li vir ha dana bi derdim Ji vir ha dana bi derdim Ji vir ha dana bi derdim Lo sazbend û tu kur hatî bazîdê bi xêr û silamet hatî Lo sazbend û tu kur hatî bi xêr û silamet hatî Bi vî sazî vî meqamî kêf û şaya wî welatî Kêf û şaya wî welatî Bi vî sazî vî meqamî kêf û şaya wî welatî Kêf û şaya wî welatî. Saeta te Saet baş. Hunermendê Bazîdê ser çava. Saeta te Saet baş. Gelekî xweş got rastî. Gelek Saeta te xweş. Ewa her dik jî gotinê bavê rahmetî mamosta Aram Tîkran Melîkiyan nivîsiye û muzîk jî ya mamosta Aram e. Gol bihiş, cihê wî bihiş be. Em bi bîr tînin Xwedê bi rehma xwe şa. Wê bêguman her di hunera xwe de stranê xwe de her bijîn ya. Erê. Belê. Îca destûra we heye ez jî kilamekî bêjim. Tu jî yekî bêje. Yani tam min jî ji te re digo, min jî ji te re digo, rêber. Min jî ji te re digo ku tu yekî bêje em guhdar li te bibin. Min ji we re tew tew kir qe kes we ji min re nego bêje dizanî. Digo bavê min ew yekî. Hinekî sebir bikira tam min ji te re digot ha. Hevalekî bi hev re rojek ka tevî ew sekû hebûne, sekû dik. Li ser wî sekûyê roniştine ew jî dengbêjek jî yanî ew jî stran dibêje li balê roniştî bûye. Ka ew jî erebê ba me bûye. Got rojekê ez hem awha dibêjim ez ne ku kevir tavêjime wana. Yanî ez ji wan jî hez dikim. Rastî jî hez dikim çunkî em di nava hev de mezin bûn. Ca werhasil kilam dibêje ka eva jî mesela tevî zimanê wan bi Kurdî tiştekî cuda ye yanî hevalê Aydin baş dizane çunkî ew zavaya ereba ye. Em zebeşê re dibên zebeş ew dibên debeşê. Yani debeşê got bavê min kilam dibêje kurê mêrkê jî li kêleka wî ye. Mêrik kurê wî li kêleka wî li jêrê sekûyê roniştiye got bavê min kilam dibê milet dibê tew tew Husên saeta te xwe can can mêrik kilam dibê qet kes jî re nabê tew tew. Can can difetile dibê şîx û yekî kurê xwe ve datîne digot ya kurê jî digiriya digot tew tew bavo qurbana dengê bavê xwe bim çav. Kesek negot ya sen tu jî yek bibêje. Me ji te re bigota, me ji te re bigota ema wisa E tamam ez bê saz ez ê saz di kêleka min e lê wele ez ê bê saz bibêjim. Erê bê saz bî. Vay dilber Min got te çav reşe ebrû qeytanê ku bar te çav reşe yaman brû qeytanê Cane cane. Min got te sing sipye mînanî felekî bevra çiyayê ser sîpanê Canê canê. Bûna ku miltetî gelekî camêra terka helalê xwe dane. Gelekî camêra jinê xwe berdane dilo yar yar yar. Ax de dilo yar yar dilo yar yar dilo yar yar Le bila Xwedê yar be Dunya alem bi min û delalî kê dilê min ra tev neyar be tev neyar be Wey dilber Min got te çav reşe çavê reş delale Kubar te çav reşe yaman çavê reş delale Leqîzê hewqa li dinyayê digeriyam derema kinê sibhanî ji çavê reş û belek re tim û tim zêrane. Xwedê Rebê alemê bêrê ke tora te xeşîmê te ecemê te sêwiyê te bîlmezê te nezanê dila yar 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 Ax de dila yar yar dila yar yar dila yar yar emrî lê Le bila Xwedê yar be Dinya alem bi min û delalî kê dilê min re tev neyar be Tev neyar be Ay ay Vay can can. Saat xweş, saat xweş. Saat xweş. Saat xweş. Dilberê le dilê min ê sirê li wê. ber welatê me nîne. Saet xweş. Canê canê. Saet xweş canê. Êlê dilbele zar bahare belekê berfê heliyare li çiyayê jorî helqontayê. Sebrê welatê me nîne. Heyran yazî qederê xaliqê alemê Rebê jorîn qedera me li jorê li hêviya xaliq Rebê alemê Rebe nezim li jêrê li hêviya xortekî xasî çêma. Ax zerî welato welatê me nîne wê. Hela ravê binê welatekî û rê malxirab welatekî xerîb yekî li vê welatî bê kes û bê xwedî me cara binêre law qedr û qîmet ji vanê tunîne. Ama herele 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 Were herele herele Ama herele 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 delali Canê canê Ah delali Sübeye ve süben gelme sıra sübe bina bete. Ez di piştî konî mala bavê çelenga xwe fetilîm norîna nûj dişête. Ê de kawa minî nazikî nazenîn fena kehelek ji kehelê zoveyza. Pêsirî bi rexte serî wa bi rişme merû gemekî ji gemê Diyarbekir li devxîne zînekî Şamê li namila bîne. Lingê xwe bike rûkêfê destê xwe bavê dizgînê. Rabor tazîne terş û tala rage. Ê di keraviyê ra, di seqaviyê ra, di çar bihirê çawirma Xelîl Axa va, xwe bavê zozana, zozanê me xamil pê tê herê lê. Eman herê lê, herê lê. Were herê lê, herê lê, herê lê, li delalî. Marif bibore min kilama te ê xilas nebûbû ez bawer im. Hema ji dilê min hat. Kerem ke. Canê canê. Heyla malumê li ravê binê ripayîzê xelkê gulê xwe çinî gula min mal zozanê jorîn gelo li ber surê seqemê li ber sermayê. Rabe binê raydînê bira tarîkî berfê yeka bagerê yekî ji baranê ji pê re dayê. La rengê gula me xerab û ji surê seqemê ji sermayê. Aman Ay bêjim heyvayê. Ez jî bêjim. Hevalê Serhat Hevalê Serhat. Gulê çava pirdaniye banımayê. Vay canê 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 canê. Dilê minî. Canê canê. Mal û taxa geraniye wek delalamnî. Dilber heyran ez nexweşim wexta min tu neqîzê cîkê min dayne li qesrê li eywanê li ber pencerê li ser banê şaneşînê. Lê lê dilber nerave binêr ez nexweşim cîkê min dayne li odê li ser banê. Heyran rabi tamamê qîzanin bûka suretê xwe sor kirin dibêjin em ramûsanin. Ramûsanê qîz û bûkê mala hacî qeratin nolanê sintiriyê sinceriyê hêcirê çiyayê şengalê xurmê Bexdayê sêvê dortyalê porteqalê wera batê aydînê. Havînê were. Qîzê derdê min pir kulê min zavin mereqê dilê min gelekê gidî hela rabi binêre gundî cinar maliyê reve ezim bêbexto hemiya me şar meke. Lê bido mamê lê lê bido mamê lê bido mamê lê me bi xwe lamê. Dora Lê bido mamê lê lê bido mamê lê bido mamê lê xwe lamê. Lamê devo deran lêvo deran devo deran lê şekerê Şamê. Devo deran devo deran devo deran lê şekerê Şamê. Şamê ez helandim ez helandim ez helandim lê te bi wê qamê. Ez helandim lê te helandim te helandim lê te bi wê qamê. Qamê lê bido mamê çima çima me bi xwe lamê lê çima çima. Kerem ke hevalê sere. Lê bido mamê lê çima çima lê bido mamê lê çima çima. Çima te bi hal halê lê te bi hal halê te bi hal halê lê li nav genima. Te bi hal halê lê te bi hal halê te bi hal halê lê li nav genima. Ma xelk zewicî xelk zewicî xelk zewicî lê ez û tu man. Wey saet xweş. Ey em dûrî hevin aha wisa merim nikare. Erê zat deng ew nabe ama dîsa jî baş bû. Em wisa kombinasyoneke baş bû. Saeta te xweş be her bikî. Ê te Lê warde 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 pîlê lê warda me lê lê warde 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 gewrê rinda me. Lê werdê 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 lê lê werda min lê werdê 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 gewrê rinda min. Avsare tasan warde pîlê lê warda min Avsare vay tasan warde gewrê rinda min. Avsare tasê werdê lê lê werda min Avsare tasê werdê gewrê rinda min. Gelek ez ê rabim ser Wey hûn her herin. Hûn her herin. Hûn her herin. Saeta we xweş be. Eger ku me bi hev re bigota niha deng nava hev dû dikeve zanî çi Erê rast e. Em zar û Rast e. gundiyê me hebû. Em zar û bûn dehebê gundiyê me hebû daweta da kilam digot ji her tu ji boyê wan giran bû. Ev jî boy wan giran bû ja li hev fetilandin îca tedî Sasûniyê me ana em Sasûnî ne. Sasûniyê me jî vatê ku mijûl bin cera pa ne pa wisa em sa Sasûnî ew mijûlîkî wan wisa heye. Ja ew kilam digo anha ev vatê me wisa gol nava hev ket ew kete bîra min. Digo cera ha gulî bi cemal ça gulî bi cemal cera paşî yê bi aqil ew hê temam nekire gole be gole gole digo hêdî hêdî digo cera digo dengê te nayê min. Ew kete Xwedê zane kilamê wan qet bîra nekir cera digo hobicer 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 bi male min cêr. Yani ji rîtimê jî derketin. Rast e. Belê. Saeta we xweş be. Rastî jî Saeta xweş. bernamekî wisa xweş bû, gelekî xweş bû. Bername her tim me bername saet di heştê Avrupayê de neyê Tirka de çêdikir. Ji ber ku hevalê Aydîn ciyê wî ne müsait e ji apartmanê de ye, mêvanê wî ez bawer im aciz dibe. Ji ber wî qasî me bernameyê îşev anê di hefta de dest pê kir. Lê hevalê Aydîn Rêber can, Rêber can bibore zanî çi ye cinarekî me heye. Yani her roj saet çara de radibe diçe kar. Îja bi min re bi min re peywendî çêkiriye. Gotiye saet ji niha şûma divê deng ji te dernekeve. Ez ji bêm ser sera ser şava. Tamam em ji neya şûn de em disekinîn. Neya em heta neya disekinîn. Hê ji neya re 25 deqê me heye. Yani em çawa bikin? Yani hiç nabe. Yani em çend deqe derbas dişişan. Yani ya ew kê me wisa ne ji min re wisa got. Ya em jî divê em mecbûr divê em li hember cînarê xwe em rêz bigirin ya. Belê gelek spas dikim hevalê min Rênas jî anha Rênas Demhat ew jî di dawetê de ye ji ber ku ew ji min re alîkar gere ew jî alîkar be ku em her du bi hev re weşan çê dikin ew jî peyam dinivîse silavî heye ji we re û gelekî silav hene spas dikim ji bo wî jî. Çava silavê me jî ji Rênas re em çavî maç dikin. Rênas Demhat ser çavê Temamê temaşevana re yani ê na me gudar dikin rastî me Tedî wan eqa ew jî ked û emegê wan gudar dikin, temaşe dikin, em jî teva silav dikin, silav. Nana ji bo bêguman me serî da ji got em ê her tim bêjin silavê me, silav û rêzên me ji bo hemû temaşe ê kesê ku aniha me temaşe dikin, me dişopînin, vê bernameyê temaşe dikin, silav ji bo hemiya. Xwezila me bikaribe yeko yeko peyam bidîta wisa yeko yeko em bi hev re têkevin têkelî lê ew jî di warê teknîkî de ne pêkan e, wisa ne mimkun e. Zehmet e hinekî. Rastî jî hevalê Aydîn anha 2000 jortir peyam hatine ka ez nikarim bersiva peyama bidim yek ji ber wî qasiye lêborîn dixwazim hemî jî serçavê min serserê min re hatine lêborîn dixwazim lê dengê rojê bişopînin dengê rojê bişopînin bibin endamê dengê rojê dengê rojê her tim awha mêvanê bi qedr û bi qîmet hîne ya baş bizanibin belê ez Ji ji we tiştek ez ji mamoste Marûf ez tiştekî bipirsim gelo tu ji bo dengbêjê anha gotinê te çi heye anha ji bo hunermendê niha yanî em bibên ji bo dengbêjiyê ya ji bo çanda kurdî çi bikin yanî çi gotinê te heye ez dikarim ji wî Rêber ji bo dengbêja ji bo tevayê hunermenda tu dibê tu ji bo dengbêja tu dibê. Ji hemiya dengbêj û hunermendê anha. Erê dengbêj û hunermendê anha rastî zanî na rewşa em tê de rewşekî tedî Yanî Kurd bi belkî 10,000 sal in di Rojhilata Navîn de bindest in. Yanî îja dengbêj û hunermend û yanî evê karê çand û hunerê dikin lazim in ji bo xizmeta miletê xwe, ji bo azadiya miletê xwe, ji bo civaka xwe hunera xwe em bên biafirînin, pêş bixînin. Nek ji bo berjewendiyê xwe şexsî, bo menfîetê xwe. Niha huner jî wisa lawaz bûye, yanî gorî ez dibînim, belkî ez şaş im jî, nizanim. Yani huner anî hatine kirin wekî ticaretekî nav miletî Kurd mesela hunera Kurd bi pêş dikeve. Hunera daweta tenê çêbî. Tabii dawet jî, şahî jî, şîn jî ê civakê ne. Yani hunermendê Kurd divê di alî siyasî da jî yenekî şar bin. û dîroka xwe bibînin, bizanibin. û hunera xwe jî, hunera xwe jî tedî yanî em nabêjin em îro hunermendê herî mezin in, navdar in nav Kurda. Naxir hunermend pir in, zaf in, bi seda, bi hezara hunermendê Kurda hene. Lê kesî vê hunerê karê hunerê dike şexsî neke boy menfeetê xwe şexsiyeta xwe ji boy menfeetê civaka xwe, tarîxa xwe, dîroka xwe, hunera xwe, kultura xwe, çanda xwe gere bê bide meşandinê. Hinekî bê bêwarî da gelek ew e. Mesela hinek kes jî hene niha dengbêj in, te behsa dengbêjiyê kir. Yani dengbêjekî, hunermendekî Kurd bi Kurda re şaş gere bi rê ve neçin. Hera îro em li rewşa xwe em ber çavê dünyayê jî ber çavê me yê jî mesela mêrê dengbêj dengbêjekî Kurd diçe cîkî wisa dengbêjiyê dike strana Kurdî ez bi xwe temaşe dikim carna strana mala Seydo dibêje strana Şêx Saîd dibêje Feqet temam nabêje, newêre bibêje. Peki tu dengbêjekî tu çawa diçî ser wê derê strana Kurdî, hunera Kurdî pêş dixînî? Û yek yek jî hunermend lazim e mafê hevdû jî biparêze, mafê civakê jî biparêze, yê hunerê jî yê hevdû jî biparêze. Mesela ev jî nav Kurda de, nav hunermendê Kurda de heye hinekî wan yanî sa zanî yani tenê xwe dixwazin bidin pêş. Ev jî şaşîkî mezin e. Gerek kolektîf, xebatekî kolektîf di nav Kurda de di warê çand û hunerê de hunermendê Kurd bidin meşandinê, durist bidin meşandinê. Saxlem, yanî ji hevdu xwe nekin, hevdu ew nekin, hineka pêş da nedin, hineka şûn nedin. Belê. Belê, Belê, gelek spas dikim. Eynê ewî pirsî jî te dî anha bi rastî hûn hersê jî ji bo min û ji bo gel jî hûn him hezkirî ne û bi qîmet in û gelekî hezkiriyê we jî hene hûn hersê jî. Yani her gotinekî we evan muhîm in ji ber wî qasî ez van pirsê hay ku ha pirs dikim ez ji bo hevalê Aydin jî eynî viya dipirsim. Yani ez vê gotinê ji bêm rêber lêbirîna xwe dixwazim. Ez bim, ez ne hunermend bim, hunermendekî bi kêrî milet û bi kêrî huner û çandê neyînî gere ez nekevim nav hunerê. Ez wisa dibînim. Mesela gelek hunermendê me hêja navdar ê dikarin vê hunerê pêş xînin hene. Fakat hinek jî rastî yanî di nav hunerê de fa hunerê xirab dikin. Huner tem nizanin huner çi ye mesela hunerê nizanin yanî fehm nakin yan jî ema tenê ji xwe re kirin wekî ewekî ticaretekî li ser yani vê awayî hunerê dimeşîne ew ne baş e. Belê. Belê mamosta gelek spas dikim. Birêz hevalê Aydîn tu çi dibêjî tu ji bo vî mesela hunermendê anha çawa bikin tevî hinekî maşûk li nava hinekî tişta xistine em dibên ne ku bila tune be ez şex fikra xwe dibêjim. Lê eva ji bo çanda me yanî gelo çawa dibînin yanî hûn çawa dibînin? Ya va Rêber can ji ber ku mijareke gelekî kûr e û berfireh e a rastî divê meriv bi saetan heta bi rojan li ser biaxife. Mijareke gelekî kûr e berfireh e. Yani me ji gelek cara gotiye wisa bi kurtasî ez bêjim. Yani çawa ne erê wekî em bi salan hevdu nas dikin hevalê me jî dizanin ez esen normal ez mirovekî wisa mutevazî me yani wisa em bêrê ew ninim yani teng jî zêde ninim lê Di hunerê de ez tu carî mitewazî ninim. Yani gotinê xwe rast dibêjim, zelal dibêjim. Yani huner yani divê kamera bizane huner ya huner tiştekî xwezayî ye, xwezayî, hestekî xwezayî ye. Mesela huner tiştekî çawa mesela min gelek cara gotiye dîsa dibêjim. Hesteke xwezayî xwedayî ye. Zanî? Yani tiştê ku meriv hîn be, fêr bibe, biçe mekteba, dibistana bixwîne, hîn bibe, tiştekî wisa nine huner. Tiştê ku tu diçî dixwînî, hîn dibî, fêr dibî, ew teknîka hunerê ye. Bêguman. Lema jî ez dibêjim hunermend taybetmendiyên xweda ne. Xweda hunermenda afirandiye bi tevê hest û cewherên wî yên hunerî. Yani lewma kes nikare bibêje wele ez dixwazim kurê min ez bişînim dibistanê here bibe hunermend. Tiştekî wisa tune. Yani di vê hewkê de ez dikarim bi her kesê re nîqaş bikim. Kî dibe bila bibe. Hezkî bira nizam profê dunyayê ji werin ez vî gotinê xwe dibêjim. Yani ez di vir de yani wisa binê wî xetên wisa qalin destnîşan dikim. Lema ji her kesî re ji divê neyê gotin hunermend. Yani tabî müzisyentî heye, dengbêjtî heye, stranbêjtî heye, gelek tabî beşên hunerê hene. Ev tiştekî cuda ye. Ya huner yani ew yekê wisa re dibe hunermend berî her tiştî xweyî nasnameyeke zelal be divê. Xweyî sekneke zelal be, xweyî fikr û ramaneke zelal be. Weke şîrê diya xwe pîr û pak dibêjin ya. Zelal be, xweyî rengekî be, xweyî nasnameyekî be, xweyî seknekî be. Ji ber ku pîvanê hunerî vî tiştî dixwaze ji hunermend. Ev hesta ev hunermend dike nava liv û tevgerê. Ji lewma jî eva gelek kûr e yani divê meriv pir li ser ew bike. Mesela ez em mînak bidin. Di temamê dinyayê de îro mesela bi taybetî di nava hemî beşên hunerê de ê ku herî zêde bandor li ser civakan dike muzîk e. Muzîk tiştekî enteresan e yani bandorekî pir pir mezin e. Ew qase hestên temamê mirovan dikare bikêjîne. Ev hesasiyeteke divê meriv ya bizanibe. Lê çawa ne? Yani me goya hestên gelek civakan miletan ketiye nav hev, hevdu nas kirine. Lê em viya dibazin. Mesela tiştekî pir ecêb e em her tim hezkirî an jî matmayê xelkê ne di warî hunerê de em gava ez dinêrim jî wela xel tiştê ji me baştir çênake ji te re bêjim hunerekê ji me baştir ji me mezintir ji me ewtir çênake ez viya wekî zelal dibêjim em çima wisa heyranê zêde xelkê ne yanê mesela çima kes mesela hunermendê ew xwe dinyayê dem nav û deng hene çima qe kes necêber necêribandiye kilamekî payîzokekî botanê negotiye an jî heyranewekî botanê negotiye an jî kilamekî reso çima negotiye an jî yani çima tiştê wisa yan jî tembûr çima lê nax an jî em çima hemê wisa me heyranê xelkê ne divê eger ku em amûrên xerbî bi kar neynin eger ku em dengê xwe bi warê teknîkî de bi wek xerbiyan nekin em xwe serkeftî nabînin em xwe pêş pêşketî nabînin yani va tiştana divê ev me goya pir kûr e meriv li ser vana de pir nîqaş bike yani wisa kurt kurt ez pêlî dikim diçim wisa dibêjim gotin yani van tiştana divê meriv pir ew bike lema jî berê her tiştî divê xweyî nasnama xwe be xweyî zimanê xwe be xweyî çanda xwe be xwe nas ez ez ê xwe nas nekim wellahîn ez biçim hîvê jî ez nikarim Almana jî nas bikim, ez nikarim filan nikarim kesî nas bikim. Divê berê ku ez her tiştî xwe nas bikim. Çanda xwe nas bikim, zimanê xwe baş bizanibim, di çanda çanda xwe de têgihîştî bim, xweyî bingehekî bim. Û eger ku meriv dixwaze tabî bi xelkê re yanî danûstandin jî bike, eger danûstandinekî danûstandinekî wisa meriv çêbike tu bikarî ji xwe tiştan tevlî bikî tu têgihîştî bikî bikarî ji xwe tiştan tevlî bikî me gava din min ji mîna min ji Serhat me hinek mînak da erê mena mesela Serhat em bênê tiştê ku dike yanî bi giranî em bênê di warê terzên wek muzîkê wek xerbî ye lê bingeha xwe tevlî dike Ez viya ez yani viya ez her tim dibêjim tevlî dike erê te gava ji xwe tişt tevlî kir ten teqlên xwe tevlî kir ew çaxê tişekê ew çax sentezekî dikare çêbe yan tişekî dikarî em ê danûstandin bikî tu xwe têkî qurbana wî nabe wî jî neke qurbana û yani meriv bikaribe çawa li hev tê. Bu reng em normal insanê me li diaspora dijîn li temamê Ewropa temamê dünyayê ciwanên me dijîn nava çanda wan de hesil bûne wisa wek dibêj wek hevîr hesil bûne çandên biyanî nas kirine dibistanên biyaniya de xwendine yani ji alî biyaniyan de perwerde bûne normal e yani çê nû çêbûne nûjentî heye Lê eger ku xweyî bingeheke esas be, dikare hevdîtinên baş çêbike, tiştên bedew jî dikarin derkevin. Yanê asta hunera me jî ne xirab e, em em tiştên baş dikin. Tenê em wek xelkê bi şans ninin, derfetên me zêde tunin, îmkan û derfetên me zêde tunin, di warê teknîkî de em wek xelkê ninin. Lê di warê hunerê de tu carî min xwe ji xelkê kêm kêmtir nedîtiye û nabînim jî. Rast e. Gelek spas dikim ji bo wan axaftinê te xweş vana herê muhîm in jî. Ewan pirse eynî ez ji hevalê Serhat jî dikim. Bi rastî tu jî hunermendekî naskirî û hezkirî gotinê te ji bo hunermendê anha gelekî hunermend wekî ku mamosta Aydin got her kesî re nikarî bibêjî hunermend, her kesî re nikarî bibêjî dengbêj, her kesî re jî nikarî bê stranbêj. Te jî ev cuda. Îca ev ji bo van hemiya ka gotinê te çi ye, tu jî çi dibêjî bi salan e tu di nava vî karê muzîkê de yî. Bi rastî jî mijarekî kûr e, mirov nikare sa deh deqa de bîne ziman. Lê ez hin tiştên girîng bêjim. Mesela niha min mînak da 91 Newroza Stenbolê Ez derketibûm sala nodî albûma min ê yekemîn derket. Ew çax Grup Yorum hebû. Tenê ew digotin kî zava kî zava reşo zava hey ew dibû tiştekî şoreşgerî. Ji ber ku her tişt qedexe bû. Digotin ay tiştekî çawa gotiye gotiye kî zava. Wexta me dest pê kir yani girîngiyekî wisa hebû parastina zimanê Kurdî parastina şoreşê her tişt hebû di nav muzîkê de hebû. Lê nifşên niha ne wisa ye wek kar dinêre mesela ez dibêjim diçe konserê an jî daweta dibêje ez diçim kar wek dixebite wek pere qazanç dike ji bo wana jî ez piçûk nabînim û nabêjim jî mirov xwe çawa tarîf dike wisa ye eger ku ez bêjim ez dengbêjim hûn ê min re bêjin dengbêje ev ez me stran bêje lê ez bêjim ez nizan tembûrvanim wê bêjim ka tembûrê lêxe mirov xwe çawa îfade dike Ew girîng e. Hin xortên meha jî hene zêde diçin daweta ez car cara tên cem min jî diaxivin dibêjin ya ez ji bo daweta müzik çê dikim. Yani tenê karê min ew e. Ez ji ber wê jî ez zêde rexne nakim dibêjim tamam karê te ev e. Lê ew ne mamoste ye. Lê ew ne nizam parêzvanên müzika hunera Kurdî ye. Lê gerek mirov navekî wisa neke. Ama hin kes hene tiştên ku girîng wek aydin wek stranbêjên ku diafirînin. Yani ewana girîng in ji bara ewana müzik diafirînin. Eger ku aydin heta albûma xwe de heta hemû stranê govenda çê bike tu gerek rexne bikî. Bêje aydin ev çi ye? Lê stranên dinê çê dike. Yani wek kar nanêre vî karê. Wexta ez jî mesela albûma xwe çê dikim yani tamam stranên gelerî jî ez rastî baş dibêjim stranên folklorîkê dansa falan filan ama stranên dinê diafirînin yani. Ê xortê niha tên cem min dibêje mesela evalê ser stranekî heye ku rîtim ez ê klîp bikişînim ê dibêjim armanca te çi ye dibêje ez ê herim daweta. Zêde rexne jî nakim bila herin daweta. Ew tiştekî dinê ye. Karekî dinê ye. Yani wek kar dinêrin. Ez huner ji bo min karekî nîne yani. Jiyana min wexta min dest pê kir tiştekî dinê bû yani. Eger ku mirovekî jî dibêje ez wisa difikirim dixwazim pere qazanç kim herim vî barê derkevim vî dawetê de derkevim zêde rexna jî nakim em wek hevdî nafikirin lê yani gerek pêşiya wana jî neyê girtin yani bila çê bikin lê xwe çawa tarîf dike ew dîsa dibêjin ew girîng e. Yani her kesî ra nebêjin mamoste, her kesî ra nebêjin hunermend, ew girîng e wekê dinê. Û rêxistinên me çawa dinêrin, ew jî girîng e. Name destpêk hinekî rexne kir ya festîvalên mezin çê dibe. Eger ku tu qîmet nedî dengbêjî, ew pirsgirêkekî mezin e. Ji ber ku ew ku tên festîvalê ne ji bo daweta tên, ne ji bo ku tiştekî dinê tên, ji bo çanda Kurdî bimînin. Eger ku tu jî girîngî wek wek rêxistinên çandî falan tu girîngî nedî dengbêjî muzîkê dinê li wir pirsgirêk heye yani. Gor dîtina min. Ez zêde nifşê nû jî rexne nakim. Ewana tiştekî wek karek binêrin û diçin daweta serkeftin ji bo wana jî. Ama kesê karê xwe tu kar nayê rexne kirin ser çi tabii bêguman. Tabii tabii yani. Her kesî de hunermend divê meriv nebê. Lê armanca min ew. Aydin Serhat ez kar tê rexne kirin ne te jî gava tiştekî got te got ew. Nana çe karê xwe yani kar dike ew tişek dine. Ew wek kar dinêre dibêje mesela tu çawa diçî 6 saet para qazanç dikî ez jî aboriya xwe ji bo aboriya xwe biyat dixwazin bibêjin wekî karê xwe ama ev çandekî ev değerekî civakê Vê değera civakê tu çi karê xwe dikî, tu gere vê değera xwe jî pê re xurt kî, pêş xînî. Eger tu diçî vê değerê pê re xirab dikî. Tu çi dibêjin? Tu vê değera hanê piçûk dikî. Tu gere vê ewê vê karê nekî. Wala heval heval Maruzanî gotina te bi şekir birê ew ji xwe tiştekî din e. Lê ew yanî tu bixwazî nexwazî ji ber ku tiştekî çandî ye, dawet tiştekî çandî ye. Yanî her her herêmeke Kurdistanî li gorî çanda xwe daweta xwe şahiya xwe çêdike tiştekî normal e. Divê ê ku vî karî bikin. Yanî stranbêjtiyê bikin, stranbêjtiya dawetiyê bikin, dawetvantiyê bikin. Normal e vaye, vaye karekî ye, meriv rêz û hurmet dike jê re. Yanî ev tiştekî din e ji ber ku her kes muhtaciyek e, ew pêdiviyek e. Eger ku nebe nabe yani. Tu dawet bi muzîk çêdikî, bi şahî çêdikî, bi çi çêdikî wisa ne. Divê hebe her kes pir karê xwe bike ne. Ê çand ew hesasiyeta çandê ji hunerî ji tiştekî din e. Belê. Tiştekî din dibêjim Aydin. Na tu çi Na tu bînî werî eva hem di rêxistina ser hev anî ziman. Eva ew karê ewa rêxistina jî gere mudaxile bê kir. Yanî ne ku hunermenda nehî bira kes hunerî bike em wî nabêjin. De dibêjim ew ê diçi ser sahna dawetê de salonê de sirana dawetê govendê dibê gerek yanî ji wê sirana xwe wê ewa xwe re temam be yanî bizanbe û sirana xwe bizanibe çi dibêje. Lê biçe wê siranê xirab bike, seqet bike dibe eva kultur yani dibe qetiliyamekî çandî dikeve nav Kurdan. Ji xwe ana tiştê em ser diaxivin yek jî ew e. Qetiliyamekî çandî ye. Her kes bûye hunermend. Her kes ne hunermend e. Her kes niha ez nikarim hinekî tiştan nizanim ez nikarim bêjim ez vê tiştî vê karê anî. Na na ji xwe huner huner jî dest huner jî destûr nade her kes bibe hunermend. Tu xwe mereq neke. Dibe çima nebûne bi hezara hunermend. Na na na. Na na na. Yani çanda Wala wisa hêsan nine ya. Bi Xwedê ez çim govenda ez çim mêze dikim mêrik dibê yar masîko dibê porbeleko kur û por masî bi por hene. Ca yani em ziyad xwazim. Tu li wir rexne bike ew tiştekî din e tu rexne Erê. Ew rexne dibê gerek rexne bê kirin dibê her yani her kesekî çunkî mêrik nizane ha tu dikar tu dixwazî bi hunermendekî pirs bike. Yanî jî pirs bike bê ev gotin çi ye, ev pirs çi ye, ev siran çawa tê gotinê. Yanî zêde ana tu mêze dikî ew hunermendê ew zêde li ser sanan. Mamoste. Me pir axivîn. Mamoste. Ya wala biaxivin, biaxivin dev jî bire here bire here. Mamoste rast e niha axaftinê we min ji bo van tişta hinekî tişt pirsî Ji bo wî pirsîm rastî jî tevî ana her kes di dilê wî de tiştek heye. Yani dilê wî de tijî her kes vana tîne ziman. Yani behsa van we behsa hewka kir ez jî ewha bibêjim ji ber ku şaxê min ê dinê jî ez mamostê folklorê bûm. Na di folklorê de jî tiştekî ana leystîga me jî hinekî ji hewka wê tenê stran nîne leystîga me jî ji yanî ji leystigê derxistine. Çawa? Mesela govendê me ana evan govendê ana tu ez dêkolîner folklorê. Yani wextê tu li van govendê hanê binêrî qet eleqa wî govenda Kurdî tevê hev tu tune ha tenê navê wî Yani texil hatiye guherandin de texil guherandine. Hemû tişt guherandine. La normal e govend jî xirab bûne. Yani govend li rîtimê wî xira kirine, ew fîgurî leystikê wî xira kirine. Em nekevin van ewka em hêdî hêdî bi dawiya bernamê ve hatin. Birêz hevalê Aydin ji ber ku anha dora mamoste Merûf bû ez hevalê Aydin ra dibêjim çunkî wî ciyê wî ne misayît e em strana dawiyê û xatirê her yekî stranekî ji we digirin û bi hev re xatir dixwazin em hatin dawiya bernamê. Hevalê Aydin em stranekî ji te bigirin. Xwedê gelekî stran ji te xwestine. Gelekî. Na na wala stran dixwazin ez zanim. Yani li vira em jê hevalê rêber dibê ez peyama dibînim dibê çima tu stran gotinê me nabêjî ê ez kîja bêjim kîja nebêjim. Herê wala. Kerem. Ya neyse ez ez stranekî zazakî bêjim ya. Ez stranekî zazakî hez dikim. Stranekî ev ev stran ne geleriye beste ye. Ew Hüseyin Ulucan wî çêkiriye strana wî ye. Gelek kes xwendin vî stranê min gelek jê hez kir ez jî carna dibêjim ez dixwazim îşev jî bibêjim. Ji ber ku nava guhdarvanên me hezkiriyên me ji stranên ku ez zazakî dibêjim hez dikin dixwazin ez bibêjim jî ez bêjim stranekî zazaya zazakî. Tu Leyla çimane min a can royê Tu Leyla çimane min a can royê Ez tora zaf hez ciger ciger Torê bimirê Torê zaf hez kon yare Ez torê bimirê Torê bimirê Beni her koyê Torê bimirê Beni her koyê Ez tora zaf hez kon yare Torê bimirê Torê zaf hez kon ciger ciger Ez torê bimirê Destê xwe destê min ke Ko sera şînê Destê xwe destê min ke Ko sera şînê Vilika ko be yare Ez torê pepûkê Vilika ko be cane Ez torê pepûkê Torê bimire Binê her koyê Torê bimire Binê her koyê Ez tora zaf hez kon yare Torê bimire Torê zaf hez kon yare yare Ez torê bimire Wey saeta te xweş be deng û dilê te Ser herî Aydin Xweş be. Serhat û sazê xwe girt ewî jî. Erê hevalê hevalê Serhat em stranek jî ji hevalê Serhat hevalê Aydin ji bo min dî stranê ji te girt ku te we peyman çêkiriye tu cînarê xwe bi hev re ji ber saetan te neyam. Kerem ke hevalê Serhat em stranekî ji te jî bigirin û mamoste Maruf em dawî ke xatirê xwe em bi hev re dixwazin. Tamam. Gürüyam hesri çavim bun veki derya. Min derdi xune karî kesî re bêjim. Şaxa gul li min bariyan nixta xwe Ketim erdê jî carek negot o. Şaxa gul li min bariyan nixta xwe Ketim erdê jî min carek negot o. Çi hat serê min min ji te re nedigot. Çendî caran min xistin. Min navê te qet negot çi hat serê min Min ji te re nedigot çendî caran li min xistin Min navê te qet negot Of of mal wêran bûyî. Giriyam hesrê çavim bûn wekî derya Min derdê xwe nekarî kesî re bêjim Çawa gule li min baran ta xwe jê Ketim erdê jî min carek negot o Çaxa gule li min bariyan ta xwe jê Ketim erdê jî min carek negot o Çi hat serê min min ji te re nedigot Çendî caran li min xistin min navê te qet negot Çi hat serê min min ji te re nedigot Çendî caran li min xistin min navê te qet negot Of of mal wêran bûyî Of of mal wêran bûyî. Saeta te xweş te her. Saet xweş te çavûjî. Serhat çi xwe xweş dibêje ya. Dengê te xweş. Tu mamosteyê min î. Ya na ez vê me Serhat hez dikim ê navê wan Serhat giştik ez ve giş a diriya Serhat da hez dikim. Her Mamoste Eba Reşo tiştekî sa hebû ya ew bêje ya. He? Ew strana te hebû. Eba Reşo, Eba Reşo erê wele. Eba Reşo bêje ya. Erê wele Eba Reşo. Erê. Ya zanî niha me vê ewa xwe da di vê bernama xwe da me gelekî Belkî hinekî tiştê em ser axivî ne li gorî vira bûn jî yani ser çand û hunerê jî em axivîn bo boy van ew hunermend û dengbêj ewa. Merivan cawana televîzyonek de biaxive rastî ser vê malperana me ji xwe re siran bigota ji milet re û wisa bernameyekî wisa Nala ser malperê ha baştir tê axaftin heval Maruf. Êdê axaftin jî ja dema meriv diaxivin ser divê meriv hinekî rind vebike îca bira kes şaş fam neke. Yani tu derdî me ne ew in mesela em ji hunermenda xwe nakim. Ez dixwazim yani bi seda hunermend çê bibin. Li vira kesekî ji hunermend re mamoste tiştekî negotiye. Yani ji bo Na yani car em rexnê me lê ez vê tiştê dixwazim bêm. Ji hunermenda tenê re nabêjim. Mêzeke kes bira me teng nebîne em pir fire li ew Kurda dinêrin. Temamê rengî jiyana Kurda da Divê kî çi karî dike karê xwe baş bike. Em pir be çima ev ya dibêjim? Serhat can. Em pir hatin xapandin em miletekî wisa ne. Em bi yekî serseriyê wisa hatin xapandinê jiyana me a baw û kalê me pê re derbas bûyê. Yanî me nas nekir. Divê em siyasetmedar dibe ew zan re karê xwe baş bike. Mele dibe ew zan re karê xwe baş bike. Dengbêj dibe bi soz be ez kirama dibêjim ez xwe jî carna dibêm. Her kes divê te baş go ema ez mêze dikim hinek tişt min şaş gotî. Yani derdê min ev e rastiya jiyana civakê gerek Kurd hinekî hay ji rast tevayî jiyanê re hay jê hebin. Boy wî ez dibêjim. Daweta de siran dibêje wê rûyê welayê ez îhûn belkî kej min îna nake. Vira dinya salonê heye. Ez wê derê bûm yekî kilam digot min nas jî nedikir. Yani ez çima vê dibêjim zanî? Ya hunermend di Kurda de tune. Tu tînî vê koma han tînî tê ser sanî. Ya masîko por bere min gudarî kir. Min gudarî kir. Min tu sê hevara ku kurca ev çi dibêje? Min got dibê ya me dibê por bere ko ya masî porê wan hene perê masiya hene baskê wan hene. Masî bi perê xwe nav avê de diçe. Mesela em bên pir pirsê şaş di nav hunera Kurda de îro derbas dibe lê dingîna dawetê diçe. Yani divê bira biçin dibistana bixûnin, bibînin, bizanibin, hîn bibin baş ka werin ji min re xwe. Derdê min ev e. Neyse em nekemin wê mijarê. Ez kîjan kilamê ji we re bêjim? Wala min daxwazê xwe bêjî xweş dibe Serhat jî dixwaze baş e. Ez jî hez dikim. Eger Kîjan? bikaribû hebara şû. Na me jî zanîn sem em zû da stran jî nabêjin belkî hinekî em carna ji bîr jî dikin hinekî gotinê strana em jî ji bîr dikin. Şaş. Tamam tu azad î Marif hema kîjan ji dilê te hat. Kekdar Kara Reşo Kuru buz mi lavki mi day ay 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 kirme kirme Lolo kurojina çêtê keve destê kotiyê nêra Le dara dünyayê ne tê kuştin ne tê berdan Zulme eman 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 gidiye Eman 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 gidim Hêdî bajo ez yaro ez taram Vay can can. Ez hinekî germ dibim. Vay saet. û hûn nahêlin ez siran bêjim. Esas we îro çend penc avit nav çavê min. Rastî me yê bigota lê xwezil wext heba em li ba hev bara me bigota. A wê çaxê daha zêde xweş dibû. Em dûrê hev in her yek cîkî. Ava reşa ava keziye Kuro avan avay ay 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 Roy piyade hacı Lolo kura vagirê dilê min a dişewite Hêviya me heye ji xalqê alemê re bêjarîn belkî çîkek jê bifire dilê te jî me eman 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 gidî eman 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 gidî hêdî here şaro ez bi te re Ava reşa Kurut pê bi pê gav bi gav di ser çavê min û bavê lo miradî. Lolo kuro te nez kuştim nez revandim Eli serê rê û dirba kirin fena Kewet patîm eman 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 gidîm Eman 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 gidîm Hêdî here şiyaro bû ez bi te ram. Melûl sara li rabe ro derketî ji varta gimgimê qerqe bazarê. Bi 12 rama. Hera şevk û şemalê xwe mala Xelîlê Xeto. Wala em ê kevin van dera jî êdî fayde nake. Eskeriya min ketî bîra min. Mala Xelîlê Xeto li çît û perdan mesî ena gem macam melu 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 şaro Şevk û şemalê xwe mala Xelîlê Xeto li çît û perdan mesî ena gem Şerfê xeylê xeto barê kir got Hesê Osê belkî mala te xirab e. Le belkî agirê kulê tê keve mala Zeynel berxê mala Ferê. Derbek lê dayê beja bavê Heydo pê Romî. Şahî ketî bireka bar toyê şîn diketî here mole şêhê nav xanima Emelû elmelû êhû êhû Melû salo li rave ro derketî ji çemê Qasimê mele xebra şewdî li pîngê kelê. Bavê Heydo pê Romî kumê darê têrdegî. Ew çi got me got li bê belê. Şerfê xeylê xeto barê kir gotê Hesê Osê belkî mala te xirab e. Me son xwar ez ê li ser qerqe bazarê şer xweş bikim. Nûranî şerê Rostemê zal eshabê dewra berê ma ax melû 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 şiyaro. Melû saro li rave ro derketî ji çemê Qasimê mele xidra şewdî veceye. Bavê Heydo pê Romî ji malê şard û siya erê yeqteye. Şerîf bi sê dengan ba dikir digotî jî varda dengê tilgatê ji qolê lola û ji aliyê me ye. Şerifê xeylê xeto ba dikir gotî Hesê Osê belkî mala te xirab e. Me xewna xwe danî bû îro binê şerê li ser qerqe bazarê. Fetha mala verê bi destê mala me melûl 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 şiyaro. Saet xweş. Bila mamoste lê kelviye. Bijî saet xweş. Bavo sar ke gozar brano sar nizay kani say. Hûn qisûra min mêze nakin Aydîn ne te wexta te tune. Na wexta me heye ez te gudar bikim. Wexta min tune ez bêjim. Ez te dikarim heye ez bê gudar bikim Maru. Mala min Azad bû. Serhed ra Serhed nabêje. Rêberî rû hema rêvebirî ew ê. Yanî bira îzna me bide. Serhed Kerem dikarî carna têkeve nav stranê min. Agirî Gulê têkeve maya her du zarê Helîmê û cihê warda derbekî lê dane li berî bedena Xelîlê navê Hesen. Tewhîla rabe binêr birî navê xweşmêrê kurê xedarê li textikî çokî kekûrî Bava imdada me li jêrê kesekî nema em ê li jorê ji Xwedê bixwazin gazê hewar imdad. Derî bes e lo hûn ê min Saeta Saet te xweş Maru. Saet xweş. Saet xweş mamoste. Deng û dilê te sax be. Yanî ana bi rastî jî ciyê birêz Aydin eger ciyê wî ku misayît ya me berdewam dikir. Lê eger goderî bike em dîsa jî kan dewam dikir. Ha cînarê min jî heye ya cînarê min jî. Cînarê tamam em êdî Em fena em fena maruf azad nine na cî de rewşa te çawa ne nizanim rêber lê em wek maruf em azad nine. Ez ana dikim daha dol û zirne lê. O çavê tamam. Serhat Mamoste Maruf em gotinê te dawiyê bigirin em hevalê Aydin jî û hevalê Serhat jî em wana jî nexin tengasiyê. Welayê ez temaşevan belkî ji hinekî gotinê me dibi belkî aciz bûn elî birîna. Na kes aciz nabe, kes aciz nabe heval Maruf. Tu xeber xem neke ya. Ez ana şaş Stranê me jî hinekî tevî hevin ez wî jî lê birîna xwe dixwazim lê dengbêja gotî ez hêvîdar im îro ê em gudar kirin bi kêfxweşî em gudar kirin. Me jî bi kêfxweşî ji wan re stran got, belkî kêmasî hebin. Selavê xwe ji gişta re dibêjim û ez îro pir jî kêfxweş im rastî bi Aydin û Serhat. Serhat ji xwe ez bi rastî jî ez tedî ji gişta hez tevayî Kurda hunermenda hez dikim. Kesê saxweşik ez jê hez dikim. Ez Serhat hez dikim. Rêber û tu jî karekî rastî karekî pir bi nirx û qîmet tu dikî. Ez serkeftin ji te re dixwazim. Te pîroz dikim. Te pîroz dikim. Tu vî karî dikî û mes gelekî kes li ser sosyal medyayê vê bi van bernama çêdikin. Ez ji wan re jî dibêjim. Hinekî wan bira biterkîn. Ya karê din tune ji xwe re kar bikin. Yanî na tiştekî nizan be, na tiştekî nizan bim ez ne lazim ez biçim xwe pisûyê wê karê da bikim. Yanî dengbêjiyê dikin ne ji wan wetê dengbêjî tim sirf qêrandin e ama biqêrin dengbêj. Dengbêjî ne ew e. Dengbêjî jiyana Kurda esasî dengbêjî kultura Kurda yê dengbêjî dîroka Kurda yê dengbêjî ziman e, dengbêjî kultur e, dengbêjî exlaq e, dengbêjî yanî jiyana Kurda dengbêjî heta niha aniye. Tu hatî devê de rûdinî, televizyonê de rûdinî dengbêjiya xwe rind bike yanî. Û ez spasiya xwe dikim, her kesî selam dikim. Belê, mamosta. Jî dil û can selam dikim temaşevana jî yek bi yek serkeftin ji te re dixwazim rêber. Te pîroz dikim. Gelek karek baş. Spas dikim serçavê min gelek spas dikim mala te ava tu her bijî. Em birêz hevalê Aydîn gotinê te yê dawiyê û ji bo malperê û ji bo temaşevanê vî dengê rojê gotinê te em ê dawiyê bigirin em payda xatirê xwe dixwazin. Kerem. Yanî me çawa bê yanî dil dil dixwaz ez jî niha li gund ba me mal da li gunda me ji xwe re bi azadî me kilamê xwe bigotaba yanî hîn dûv dirêj me bigotaba lê tabî ev bû dibe du saet û nîv ne kêm e jî. Silav û rêz ji bo hemû kesên ku aniha hîn me temaşe kir Heya niha temaşe kirine û hîn jî temaşe dikin. Silav û rêz ji bo hemû temaşevan û şopînerên me, hezkiriyên me û yê malpera Dengê Rojê. Û serkeftin di kar û barê te de jî. Bêguman ev jî xizmeteke, xizmeteke çandî ye. Lê hinekî divê meriv hinek esasiyet hene wan tiştana jî biparêze. Ne tenê tu bêjî wela hem hanem bername çê bikin bira biweşe işte kes me guhdar bikin, biecibînin an jî bişopînin. Yani divê tenê ne ew be. Yani esasiyet divê xizmeta çandê be. Li cana dibe meriv li hev rûdinê, nîqaşan dike, gotinan ji hev re dibe, danûstandina dike, va tiştek normal e. Çawa ku em li vê dera em her kes di mala xwe de wek em li odeyeke rûniştine bi hev re em sohbet dikin. Bêguman em ê bi hev re danûstandinan bikin, em ê gotinên xwe ji hev re bêjin. Yanê em mirov in, însan in, her kes kêmasiyekê wî dibe, xeletiyekê wî dibe. Bînê hinek cara meriv tê nagihêje va tiştekî normal e. Dibin van tiştana lê em mecbûr in gere em biaxifin, em tiştê xwe bêjin, gotinên xwe em bêjin. Tiştên ku esasiyet e ku pêdivî pê hene divê meriv van tiştana bibêjin. Ji ê me ji beşa me beşa hunerî ye, beş huner jî. Esasiyeteke ji çandê ye, ji esasiyeteke ji nasnameyê ye huner. Lewma jî em mecbûr in hin gotina em bibêjin. Yani wek me her tim gotiye ez ne bawerim kes jî aciz nabe. Çima aciz bin? Yani gotinê ku me gotine, gotinê ku divê hanê pêvî ye vana. Me wan tiştana gotine. Her kes di karûbarê xwe de serkeftin em ji wan re dixwazin. Pêşeroja wan her azadiyeke bi rûmet be em dibêjin. Lê bi taybet dîsa ez dibêjim kesên ku dixwazin bibin hunermendên Kurd anî bi taybet beşa me muzîk e. Yani stran gotine an jî muzîkjentî ye. Esasiyetên xwe ji bîr nekir. Erê meriv ji meriv xelkê re danûstandina jî dike, meriv senteza jî çê dike, meriv tişta bikaribe bigihîne ba hev. Lê meriv di hêla xwe de têgihîştî be, li ser wî jî xebat bike, li ser wî hesasiyetên xwe bisekine, çanda xwe, esasiyeta xwe, bingehê xwe, riknê xwe biparêze. Lê xweyî derke bi tevî hêza xwe biçe ba xelkê. Wisa tiştên baş meriv dikare çê bike û ez wê hêviyê de me di vê rê de gelek hevalên me hene xebatên bedew dikin, bi rastî tiştên xweş dikin, tiştên baş dikin, tiştên bihêz dikin, hunerên bedew dikin. Em ne bi hêvî ne, em di hêviyê em ez wê hêviyê de me ku em hunereke baş dikin di dinyayê de em ne neka ew rewşa me ne xirab e. Bi vî bîr û baweriyê careke din silav û rêz ji bo hemû kesên me temaşekirina silav û rêz ji bo seranser tevahî Kurdistanê bi bîr û baweriya ku yekîtî û yektifaqiyeke di navbera gelê me de çi di navbera rêxistinan de çi di navbera partiyên siyasî de çi di navbera gelê me de bi her awayî bi bîr û baweriya yektifaqî û yekîtiyeke biratiyeke hemdem bi vê bîr û baweriyê silav û rêz şev baş be temam. Gelek spas dikim ser çavê min ser serê min. Hevalê Serhed em gotinê te dawiyê jî bigirin. Gotinê min dawî ez gelekî kêfxweş im îro hem bi Aydin re hem Maruf re me bi hev dû re bernameyekî baş çêkir ez yanî kêfxweşî beşdar bûm. Ji bo te jî spas dikim Rêber, tu jî xizmetekî ji bo çanda kurdî dikî û hemû temaşevanan îro me temaşe kirin, gudarî kirin, silavê xwe dişînim. Şeva bimîne xweş, serkeftin ji bo we hemiye. Belê, ez jî spas dikim ji bo bi rastî jî ji bo min şerefekî bû, ji bo min jî yanî şevekî nayê bîrkirin. Eva jî hûn hersê mêvanê bi qîmet, bi qedr û bi qîmet hûn bûne mêvanê min. Ez çiqasa jî spas bikim ji we re hindik e û temaşevanê me jî rastî gelekî peyam şandin û belkî min navê wan nanî ziman ez lêborîn ji wan dixwazim çunkî rastî jî gelekî peyam hatin. Gelekî peyam hatin lê tiştekî xerîb min destpêkê çawa dest bi bernameyê kir ka destpêkê de min qilîbekî stranek xwanî serî cem got ez parva bikim. Min lê nêrî bloqe nivîsiye nikam parva jî kirima. Min nikar astengî hate ser Facebooka min nizanim. Ew jî tişt nabe ew derbas dibe yanî divê ya derbas dibe. Gelek spas dikim eger heta 20 deqa hanê jî we me goderî jî kir kêmasîkî me li hember we temaşevana û li hember mêvanê me birêz mamoste Merûf, birêz hevalê Aydin, birêz Serhat kêmasîkî me jî çê bibe li qisûrê nenhêrin û gelekî peyama belkî min tam yek yek nanî ziman li qisûrê nenhêrin hemiya ji we hemiya lêborîn dixwazin û li ser malpera Dengê Rojê ez hevalê xwe Rênas Demhat jî her tim em bername çê dikin çi ji destê me were ji bo çanda kurdî jî bi rastî jî em xizmetekî yanî ji behrê dilopekî be jî eger vî kirî be jî ez pê kêfxweş dibim heta bernamekî dinê bimînim bi xêr û xweşî şev baş ji we re.